Siangpahrang pakhat 18, a ngan 18 a hme 41 in 46 tiang kha ka van rel lai. Cun Elijah nih Ahab cu a thawh i, Hung, hung kal law, hung ei law, hung ding tuah, zeitintiah ruah a sur hluahmahmi thawng a um, tiah a ti. Cucaah ei awk le din awkah Ahab cu a hung kal. Cun Elijah cu Karmel tlang par ah a kal i vawlei ah a kun i a hmai cu a khuk le a khuk karlak ah a chiah. Cun a sinum cu a thawh i, Hung kal law rili lei kha hung cuan tuah, tiah a ti. Cun a hung kal i a hung zoh i, zeihmanh a um lo, tiah a ti. Cun voi sarih a hung kal ṭhan, voi sarih in hung kal ṭhan tuah, tiah a ti. Cun a voi sarihnak ah cun, zohhmanh, rili chungin mi kut tiate khi khuadawm a kai aimai, tiah a ti. Cun amah nih, Hung kal law Ahab kha ruah nih an hren sual lai, na rangleng kha tim law vung kal cang, tiah hung chim, tiah a ti. Cun tlawmpal ah khin van cu khuadawm le thli in a nak khulhmalh i ruah cu fakpi in a sur. Cun Ahab cu a rangleng kha aa cit i Jezreel ah a kal. Cun Bawipa kut cu Elijah cungah khan a um i a biar aa rengh i Ahab hlanah Jezreel luhnak kutka ah khan a rak tli. Cun a dang pakhat Deuteronomy 11 a ngan 11 a hme 33 in 14 tiang ka van rel la rih ah. Cun nihin ah nawl kan pekmi hna ka nawlbia, Bawipa nan Pathian dawt le a rian nan lung dihlak le nan ruahnak dihlak in ṭuan u. Nan, nan, nan a rian nan lung dihlak le nan ruahnak dihlak in ṭuan u. Nan zulh ahcun nannih nih nan rawl le nan mitsur hang le nan chiti kha nan pumhkhawmh khawh hna nakhnga nan ram caah ruah cu anmah caan cio te ah tuan deuh ruah le tlai deuh ruah hna cu an pek hna lai. Cun amah nih nan saṭil hna caah nan lo ah ram hno an pek hna lai i nan ei lai i nan khim lai. Cun pakhat cu number 33 32 a hme 32 in 33 tiang kha si lai. Cuticun an hung ngiatthlaihmi ram kong cu a ṭha lo lei in Israel mi hna sinah an chim i, Ngiatthlai awkah kan hung ṭawlmi ram cu a chung i a ummi hna a eitu a si. Cun cu ram i kan hmuhmi hna cu mi nganpipi an si. Cuka ah cun Nephilim mi, Nephilim in a chuakmi Anak fapa hna kha kan hmuh hna i kanmah le kanmah cu khaubawk bantuk cio ah khin kan i hmu i annih sin zongah cu bantuk cu kan si ko, tiah an ti. Bawipa nih Cathiang thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Kha kan nolh ṭhan hna. Cu tuzan lei ka chim duhmi cu hmaikal ding ah kan i ready maw ti khi si. Are we ready to move on? Hmaikal ding ah kan i ready maw? Are you ready to move on 2023 chung hi ding ah hin na ready ve maw ti kha ka thinlung chungah a ummi te kha ka van chim ko lai. Bawipa nih Israel mi hna Egypt ram in luatnak a pek hna hin khuaruahhar in fater zong a thihter i cun luatnak chungah chaw le va salantan chung vialte in an sunghmi vialte kha a pek ṭhan hna. Kum zari reng lo sal an tannak chungin liberation Pathian nih luatnak a pek tikah hin a sawsawh in a tuah lo ti chim ka duh. Bawipa nih minung sinah luatnak a tuah tikah hin a fawinak in a tuah bal fawn lo. A tuah tik zongah hin zeitik hmanh ah philh awk ṭha lo in a tuah fawn. Cucu khuaruahhar a si. An kal i Egypt in an chuak tikah an dawi tik hna short to the point cun. An hnulei in Egypt vawlei cungah a ṭhawng bikmi rangleng le ralkap nih an dawi hna i an hmai le rili sen ten ding a um tikah one of the things they forgot pakhat thil pakhat an philhmi um. An philhmi cu zeidah si ti si ahcun who is in charge? Ahodah kan nunnak le kan future ahodah ṭuanvo a nei ti. An philh tikah an lungre a thei i ṭihnak in an khat. Kan life ah hin a biapi tuk tiah ka ruah. Kan nunnak a biapi tuk. Kan nunnak ahodah in charge a si ti hi nai fian ve le na future hi aho kut ah um ti na fian ahcun hmailei kal ding hi nai ready kho ko. Asinain minung tampi hna hi zei ruang ah dah tunai ah hla kan ngeih bantukin kan hmailei kong pakhat hmanh kan hngal lo. Asinain Reverend Rainbow TV pakhat cu we don't comprehend khi kan thei kho lo nain we are comprehended. Kan hmailei kong a kan theihpiaktu le a kan tuakpiak ciatu um caah A dawtmi a fale hna cu an ca a ṭha lei in Bawi pa nih ruahlopi ah ka chim dingmi chim ko kha. An hmailei caah an hngal lo nain an caah a ṭha deuh in Bawipa nih a hruai ṭhan lengmang hna. Kan ton lio ahcun a har tuk cu. Kan ton lio cun I don't think we can understand. Even don't try to understand. Theih zong hi i timh tuk zong hi a uak lem lo. Keimah zong nih ka ton ve. Houston ah sizung rian ka ṭuan lio ah cancer kong research ka tuah i paper zong ka ṭin i a fah kauh ning kong khi a cauk zong ka nei i an ṭialmi hna in. Cucu atu te hna keimah nih cancer cu si lo nain thlakhat ka van in ve tikah it's not just theory le research kan tuahmi le nichiar te mi fahnak chungin paper research kan ṭialmi kha nak hmanh in keimah kurai nih ka vun ton ve tikah I realize a hnu ah ka lung hong fiang mi cu aw Bawipa kan tonmi thil hi zeitik hmanh ah kan hngalmi kho bal lai lo ta asinain a hngaltu cu nangmah na si caah nangmah planning chung a si tu ahcun a ningcang tein na chiah ṭhan lai ti kha He will restore and repair and reposition and he will replace you. Ngaingai ti si ahcun vawlei kan nunnak ah a kan remh ṭhan kho ding le kan kan dirhmun define a kan tuahter ṭhan ding, position a kan lakter ṭhan kho ding le kan sining ningcang tein a chia ṭhan kho tu hi Bawipa lawng si. Hallelujah. Pathian nih 2023 chungah hin if he want to a duh ahcun all you lost in your life na nunnak dihlak i na sungmi vialte hi Bawipa caah cun thla khat zong a rau lo thla hnih zong a rau lo thla thum zong a rau lo a duh ahcun amah belte cu are we ready to move on kan i ready maw kan hnu le tete ka khan kha mistake is okay but it has to be seen as a growth kan palhmi cu a poi lo asinain kan ṭhannak ding i kan hmuh le i remh duhnak thinlung kan zoh ngam a si ahcun David nih timi cu ka nu le ka pa sinin ka ngah lomi thil vialte zong ka Bawipa nih a ka hmuhter ṭhan khawh. Ka, ka innchungkhar ah a tling lomi chungin rak ṭhang hmanh ning law kha vialte replace a tuah khotu le repair a tuah khotu, a remh khotu cu Bawipa a si. So, I'm not denying my past. A luancia ka nunnak hi ka kaltak lo. Dina um lo ka ti lo, a fak lo ti zong ka ti lo, a har lo ti zong ka ti lo. A sihmanhsehlaw cu chungin a remh khotu cu Bawipa a si ko ee. Put in order again. Psychologist pawl nih an chim lengmangmi cu connection. Cap cheukhat pawl. Bad connection drags you down, but good connection have you built. Bad connection a neimi pehtlaihnak ṭhalo zeiti zong kan nunnak ah rian kan ṭuannak zong ah kan hawikom lak zong a si sual ko hnga kan kan innchungkhar zong ah hmailei a kan kalter lomi hnulei a kan dok peng mi thil kha na ton peng ko la parking ṭha tein na phak zong ah na motor an in ṭaih piak lai in kal tak ko lai but you still have the choice na thim ning na nei. A ngai ti si ahcun kan nunnak ah kan dirhmun ah kan duh zong duh lo zong ṭhu ta ṭuan diri mi ṭhalo zong na zung ah rian na ṭuannak na ton ko hna lai. Warehouse na ṭuannak zong na ton ko lai. Parking na phak zong ah ding te na phak ko zong ah voikhat ah mithi na ka kal le ṭha te a lai te ka phak le ka motor bak an ka ṭhuat piak ko. Le an thiam lo zong si ko la. Kei cu mi ka control kho lo ka chim duhnak cu. Ka cung tlang a cang dingmi kha control kho lo. 2023 ah nan nunnak ah nan pawngkam minung hna kha pakhat hmanh nan control khawh ding hna an um lo. Na boss zong na control kho lo. Na supervisor zong na control kho lo. Asinain na control mi cu the way you respond. Nangmah nih na nunnak na control khawhnak ding caah tu ahcun nangmah kha Pathian nih an umpimi na si ve si ahkhan cun vawlei na nun ah na tha a dam ko lai. Tunai kan fal hla sak ko kha Yahweh Pathian Jehovah Pathian a kan umpitu a si. Nihin ni ah hin ṭha tein ruah a si ahcun an zei ruang an dah they scare to death an thin a phang awlokchong in an um ti si ahcun rangleng an dawi tik hna an hngal lomi cu an philh sual tawnmi cu who is in charge? Ahodah final say a donghnak bia neitu a donghnak in charge neitu si ti kha an philh sual tawn. A ngaingai kan ti si ahcun kan tonmi thil vialte hna he 22 chung kan ton vialte hna he kan duh lomi thil tampi a um ko lai. A vanchiatmi cu ngaihchiatnak zong nih a kan den le kan Khrihfabu chung zongah ngaihchiat nitlaknak kan tong len le. Sihmanhsehlaw ka chim duhmi cu with God we can move on. Pathian he cun hmai ah kan kal ṭhan kho ko lai ti hi tuchun ni ka message cu a si le. A taktak cu kanmah kha are we ready to move on? Hmai ah kal dah kan i tim maw? Lamkaltu a ngan 13 chungah khin Moses nih zeimawzat a hruai hna i land promised land an phak ding lai ah minung bei 40 days research tuah ding in spies ramngiatu 12 thlah hna lai. Tunai kan nu i a relmi background kha si. An kal i tam deuh nih cun negative in comment an tuah le sinain Caleb le Joshua nih cun we can move on an ti. Mah kha zawn ah khan tunai a relmi Bible ah khan fianter ka duhmi cu the way they see themselves an hmuh ning kha si. Bawipa nih a remh a hau te ka ruahmi cu mah kha zawn te kha si. Annih cu an ngan tuk le annih hmaika cun kannih cu khaubok men tuk men tuk men te lawng khi kan si le. Anmah nih kan si an timi kha an nolh ṭhan rihmi cu Bible ah khan cu zong cu kanmah nih kan ning te si ko an ti rih hoi. The problem a piatna cu anmah le anmah nih hmuh ning kha a piatna mi cu si, a problem mi cu si. Kannih cu na kan kamhmi ram hi mitsur theitlai ṭhaṭha he kan rak lawi ko. Asinain the promised land looks good. But where I see myself, keimah kai hmuh ning hi cu a si deuh lo ti kha Bible umtuning cu si. Minung tampi hi kan hmai i a ra ummi challenge mi nakin a ngan deuhmi cu kanmah le kanmah kan hmuh ning a si. Nangmah le nangmah nai hmuh ning kha a fian ko si ahcun I think you can overcome. Na lonh khawh lai ti ka zumh bak ko. A ngai cu Pathian nih a kan duhpiakmi hna hi kan business sinpi dih, kan rian sinpi dih, kan cacawnnak sinpi dih, mah lawnglawng ah kan i hmuh ning fian ti khi Bawipa timi si bal lo. Bawipa cu kan hngalh lomi chung zongah kan caah a ṭhami a theih ko caah sau deuh kan rauh le a ṭha deuhmi a kan pe khomi si caah sau deuh training a kan pek le a thluachuahnak ngan deuh chung a kan luhpi ṭhan lengmang mi si caah dawmi le nau hna a biapi ngai. Hebrew 12 panga ah khin zeitindah ti si ahcun a fale a dawtmi hna cu a cawnpiak hna. Zeicah kan cawnpiak? A thluachuahnak position a kan chiahnak hmun ah kan fit ve khawhnak hnga ding caah kha a kan chiahnak hmun i Bawipa thluachuah kan ham khawh ve nak hnga ding caah Bawipa nih a kan cawnpiak i a kan discipline ve, a kan sersiam kha a hau ve ko ti kha a um ning cu si. Le cucaah cun nangmah le nangmah nai hmuh ning kha Bawipa nih a remh ve ta lo ahcun na lut kho lo, hmai na kal kho lo. Nai remh duh ve hau, kai remh duh ve hau. Kan ṭhan ning ahohmanh tlingmi kan um lo. Ka pa he Mirang kuttang ah cacawngmi si kaw. Mirang style rau hin a um le sikan hi a nei tuk le discipline a neih tuk tikah ca kan cawn lio ah hin zinglei thawh a tlaimi cu kan cal ah ti tikik a rak kan toih le tu ka fale pawl toih si lo cu ni chiang na toih hau ding phun um le thawh tlaimi paoh kha a rak kan toih le ka pa i a hmuh ve ning ah cun a principle ka ti ko lai cu thil a hmuh ning kha a va ngai te ka ruah. Tlawmpal te cu rem a haumi belte cu nupi kan hong ṭhit hna kan nupi le an fale an nau pawi nau an pawi lio i an mit kui chun an i hna mirokhol phun hna hmuh fawi te. Asinain atu tiang ka philh kho lo. Ka pa nih kan cal kan cal ah tikik te a rak kan toih ta tawnmi kha ka philh kho lo. It's the way we see things. Vawlei kan hmuh ning kha a rak biapi tuk. A rak kan ti tawnmi cu mi beranda i ṭhu pengmi cu mi nih si bal lo a kan ti. A leng tukmi mi beranda a ṭhu pengmi cu zeitik hmanh ah mi nan si bal lo a rak kan ti. Plain. Very simple a si nain. A hei chim duhmi cu nan life kha nan rep i orderly le discipline li discipline he nan nun duh ve kha a herh ti kha a rak kan ngakchiat lio rak kan cawnpiak mi cu si. Le atu tiang zong ah hin ka zoh tawn hna le ka thin he kai sum. Ka fale pawl an zingka an thawh tlai rim ah cun ka pa rimro ka mitthlam ah cuang peng ko. A kum kum 60 ka lui ka si deng cang le atu tiang he Wei, ka thin tawi lo nak hnga ding ca mu heh thla ka cam. Zeicahtiah ka pa i a rak ka cawnpiakmi kha minung ka sinak ding ca a rak ka bawmmi pakhat cu a rak si. Tanghra ka awn khawhnak hnga ding ca, college ka dih khawhnak ding ca, master ka dih khawhnak ding ca, ramdang ca ka cawn khawhnak hnga ding ca, a basic cu mah kha rak si. Zeicahtiah ka dirhmun kha Bawipa nih a ka remh duh le kai sersiam duh ve lo ah khan cun a thluachuah kha pek a ka duh ko zongah khan a caan zat tikah khan ka hmu ko hnga lo. Kan i harh tukmi cu journey a si. God's working in the journey. Pathian rian a ṭuan cuahmah mi chung i hngah i fel te nun kha kan rak i harh tuk ciomi kha a si. Le hi hna hi khabok bantukin an hmuhmi hi a ruang cu Bawipa nih a piahmi hna sinah connection an nei lo, pehtlaihnak an nei lo. Pathian nih vision a pekmi hna he connection zeihmanh an nei lo. Cucaah cu an ca khan an hmai le an zohmi kha ah US cu rianṭuan lawng te si ti bantuk khi si ko lai cu ven. Nai kha New Zealand ah ka kal le rianṭuan a hei fel ve ning nain company kanmah bantukin a hei dam deuh lo ning ka hei hmuh tikah khin ah Pathian an hei theih ning ka hei hmuh ka zoh ṭha tuk hna. Le kannih cu an kan pakhat an kan lay off zongah Lucille le bang hin cu luh cawk lo bak si company hi. A ti ti cawk lo bak in company cu a um ko. Kei chim duhmi cu Pathian nih hin Laimi hi America ram ah kan phakter tikah hin ka hi bantuk ka chim tikah hin 2007 ah khin library ah cauk pasarih ka hlan. Leadership, secular leadership cauk pasarih ka hlan i Cu chungah pakhat te ka philh khawh lomi cu America nih hin democracy ram a si tikah communist ram a lonh khawhnak hnga ding caah hin innovation minang nak zong in ṭithun hmuh kan ti lai cu minang nak zong in engineering le science ah technology ah advance ding in Gorbachev chan le Reagan chan in an rak i zuam mi kha atu ahcun a ti 2007 hnu lei ah a cangmi pakhat cu company tampi hi an hnu lei an ṭhu ṭhan. Complacency, zaangdam te i hei patching sawh, a thar ser tuk lem lo, hei remh tuk tek i hei reform sawh i company a chuakmi tampi America tampi. Cu bantukin science le technology lei zong cawnnak lei zongah vawlei lonh a rak simi le healthcare zongah kum 40 America a lonh cangmi, vawlei a lonhmi America kha duhsah tein hnulei ah ai thawn. Democracy ram Western country tampi nih a tlaknak hi complacency. Millionaire fa pawl nih cathiam an i tim ti lo. Nuchak ten hnulei ah America ram a tor. Atu ah khin politician pawl nih an claim mi khi va ngai hmanh law mah ṭhiamṭhiam si la a basic cu. Obama te pawl si zongah George Bush te pawl si zongah atu Biden si zongah kei chim duhmi cu kanmah ram thumnak a ṭhangcho lomi ram pawl kan piahtana cu complacency si lo. Kannih kan piahtana cu midang bochan nun a si. Dependency si psychology cun. Dependency. Asian theology kan chim zongah African theology kan chim zongah Liberation theology kan chim zongah Central America theology kan chim zongah a zei bantuk kan chim zongah dependency si. Midang bochan i nun kha nang le kei kan rak ratnak kan background si. America ram kan phak tikah thathutnak ram ah kan vun phan. Complacency nu le pa chan i tuah cangmi baby boomer chan in an tuah cangmi thluachuahnak lawng kha nuam tein enjoy tuah a duhmi fanau tampi umnak hmun ah kan hong luh tikah hin kha thil pahnih kha ka thinlung ah um peng. Hihi kan caah thihnak i remh dingmi thil a si ko lo maw? Laimi nih hin kan i remh dingmi hi a um ko lo maw? Pathian kan biak zongah hin a fawinak in biak kan i tim nain Bawipa nih a chuahpi tik hna ah hin sa le ral lak a chuahpi hna. Bawipa nih hin comfortable in Khrihfabu dirh ding in a chuahpi mi hna thil bak lo. But to be great people, a liannganmi amah sunparnak a langhtertu dingah zumtu hna kan thim kan si. Hallelujah. Khuaruahhar in amah sunparnak langhter ding caah. Kan fale mino pawl hlan remmi kha ka sermon ah a um cu ka lung ruahmi. Khoi ah nan sakmi kha. Chungkhar dawtnak kong nan sak kha. Ai daw deuhmi, a ṭhangcho deuhmi. Different dynamic Mirang holh cun different levels thuk deuh chungah luh ve ding kha. Tuchun an hla vialte kha one by one ka ngaih tikah oh Pathian nih a rak timh ciami hla lawngte a si New Year ca. Hmailei a thuk deuh luhnak ding lawngte a rak si. 2022 ning te i nun peng ding ahcun Bawipa na duh le ṭuan ṭuan hlah ti he ai lo. Asinain Bawipa kan i ready ko. Cucaah cun kan circumstances kan ti kan pawngkam kan bawa ai thlen lo hmanh ah ka thinlung ka thlarau ka khuaruah ning le kai hmuh ning tel cu redefine ka tuah khawh lai kai thleng ve lai i hmailei ka kal ve lai. Ka caan ka hman ning zong hi sullam neuh vak tein ka hman khawh kai zuam lai ti. Pathian lamhruainak chungah khan mah ka kha repair i zoh duhnak ka si. Ka thiam lo nain Rollamay theory hi personality theory ka hmanmi si. Psychologist Rollamay a theory taktak cu sining chung taktak i zoh duh si khan cun unconditional space timi zeihmanh i thuh phahnak um lo le i vei zei kan ti lai i rizaknak um lo tein sining chung i vun luh i vun zoh ngam kha si. Amah belte cu nihin ni ah kan sawm duhmi hna hi if you want to feel good just for relief for the timing caan karlak temporary relief nak ding ca nan nan thinlung daihnak hnga ding ca cun you may go to therapist therapist va kal ko. Asinain na chan chung vialte luatnak na duh si ahcun a nungmi Bawipa sinah na kal hau. Bawipa nih na sining vialte, na ziaza, na lungput vialte, kan ngakchiat lio kan ṭhan ning vialte kha Bawipa nih a kan zohter duh kha a hau. Psychology ahcun a ngakchiat lio in amah duhning lawng tein thil a ngah pengmi minung cu okay. Someone who always try to get in the way he liked. Amah duhning peng in thil a ngah peng dingin nu le pa nih a ṭap sual la ti a ngakchiat lo in TV pek a ngakchiat lo in pek lang pek lang pek lengmang mi lifestyle cu one on one therapeutic setting lo cun ai zoh duh tak lo le ai remh duh tak lo ahcun a fawinak in a life hi a kalpi peng ṭhan lengmang ko lai i remh ṭhan lengmang i palh ṭhan lengmang a si ko lai ti kha fiang tuk a basic cu si a cauk um tu ning cu. Le cu za cu tuzan zongah tawi ten ṭha tein ruah ṭhan a hau cangmi cu dawtmi le nau hna. Na nu le pa nih cu kan in si ngam lai lo e ah okay i sik lengmang le el lengmang cu kan ti ko lai. Kan in pass lengmang ko lai. Asinain na ruah ve dingmi nih cu the parent of the way you think na khuaruah ning kha nai thlen bak ve lo ahcun zei bantuk company ṭha zong lut law an in caih bak lai lo an in lei awk colh te lai. Degree pahra zong ngei ko. Zeicahtiah nangmah nih na ruah ning kha a dik ve lo ah khan cun zeitluk ca na thiam zongah zeihmanh an rel hlei lai lo. So tu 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 zan ah hin a fawinak te chim kha ka duh ngai ko nain a fawi kho lo mei a fawi kho lo. Dr. Henry Nguyen Henry Klaus nih a timi pakhat cu midang hmuh lo kar in na nunmi kha midang theihter na duh lo kar in na nunning te kha na nunnak ah sal ah an tangtu enslaved sal ah an tuahtu a si zungzal. Le cucaah cun company ṭhaṭha rian kan ṭuan ko lai. Asinain Pathian hmai le minung hmai ah ding te kan nun lawnglawng ah. Okay, a biapi tuk hi aw. Pathian hmai le minung hmai ah ding te kan nun i only when you claim who you are. Ahodah ka si timi nai fian cikcek lawng si lo. Cu lawng hmanh si lo. Theology a biapi ngaimi cu nangmah aho na si timi zeidah na tuah khawh tinak nak hmanh a biapi deuh chinchinmi cu ahodah connect na tuah ahodah nai peh khi ti a si rih cu. A nungmi Bawipa he nai paih i Paul nih ka chungah a nungmi cu keimah si ti lo ee Bawipa si cang ee. Bawipa sining Pathian attitude Pathian dinnak le Pathian sinak kha na chungah duhsah tein a ṭhan ve lo ah khan cun a lenglei khan cun kan i thleng kho lo. Le Bawipa nih a kan kamhmi thluachuahnak chungah kan phan kho lo. Hi Bible ca hi Daniel nu a van relmi kha number 14 chungah khan zeidah kan hmuh ti si ahcun mah kha generation kha a vuivaimi Moses nih lam a hruai hna le lampi vuivaimi kha an dihlak in Israel Kanaan ram an phan lo. Kanaan ram a phanmi hi an hrinmi hna next generation tu an si. Atu a Laimi tampi hi ramdang ah tampi kan phan. Sinain Bawipa nih a kan pekmi thluachuahnak chungah kan lut kho maw? Kan lut kho lo. A ngai ti si ahcun na nunnak ah na nunnak ah a si kho lomi thil na ton tikah cun Bawipa lo cun na kal kho lo ka nolh ṭhan lai. When you face impossible things, I'm sure it's not enough therapist. It's not enough your friend. It's not enough your mom. Na nunnak ah a si kho lomi thil impossible things Pathian nih a dawtmi a fale hna cu kanmah tein tuah awk ṭhalomi chung a kan hruai zungzal. A ka test zungzal keimah zong. Ka life ah hin Bawipa lo in a si kho lomi chungah Bawipa nih hin generation a ka hruai ve cang ti ve ko a kum tam tak a ka hruai ve cang. Ka hngalh lomi cu a dawtmi a fale hna cu na kal bal lonak hmun an hruai hau cu. An hruai ta ve lo cu a sining a mithmai ceu na hmu kho lo cu. A thluachuahnak kha na enjoy kho lo cu. Cucaah tuzan ah hin dawtmi nau hna mah generation hna hi an vuivai le Bawipa nih a timi hna cu voi kua ve hra a ka de a ka test pengmi a vuivai pengmi hna pawl hi cu a ti Daniel nu ṭha ten rel ko kha Ka kammi hna ram an lut lai lo an lut bak lo nai kan hnu lai 2019 Israel kan luh lio zong ṭha tein ka hal hna kan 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 tourist kan tourist guide pawl zong ṭha tein ka hal hna my generation hi Israel an phan lo even though God promised them Pathian nih a promise ko hna nan an phan lo Laimi tampi hi US zong kan phan Canada zong kan phan Denmark zong kan phan but kan fale tampi hi Kanaan ram phan loin kan um sual lai ti hi USA a ṭha bikmi education, USA a ṭha bikmi innovation, USA a ṭha bikmi future, land of opportunity ah kan lut nain Kanaan ram a phan lomi families kan tampi kho ko ti hi ka sia herh peng. Kan fale khi kan in cawnpiak thiam hna lai lo nain nanmah nih cun nan theih bik. Ahohmanh hi bad feedback hi theih kan duh cio lo. Keimah hmanh nih ngaih ka harh ngai. Kan i chim ngam cio lo. I sik lengmang le e lengmang ka cu a si kho lo caah. Anmah tein lungfimnak hnga ding ca tiah mitthli he thlacam cio cu kan si nan si cio ko lai. Sihmanhsehlaw ṭha tein ruat ve hmanh u. If you are the true person, a hmaanmi tak na si ahcun you would want to know who you are. Ahodah ka si tu theih na duh bak lai. Khoika dah kan lai theih na duh lai. Zeizat dah Pathian nih ka caah chiah ti theih na duh hrim lai. Khua ka ruat tawn. Bible ah khin tuzaan i kan relmi Bible ah khan siangpahrang 17 ah khin Bawipa nih ruah sur lai lo. Ahab siangpahrang pa nan nunning a hmaan lo. Israel mi hna nan nunning hmaan lo. No more rain. 17 ah chapter 17 ah 18 ah Pahleiriatnak riatnak ah kum thum a rauh hnu ah ruah sur ṭhan lai. Deuteronomy 11 kha tunai ah Daniel nun a relmi ah khan Bawipa kha nan thinlung nan ruahnak dihlak in nan dawt ahcun nan khua le nan ram ah Bawipa nih a caan ding tein ruah kha a surter ṭhan lai. Saṭil ar nan neihmi zong kha duhdim tein an karh ṭhan lai ee. Israel mi hna nih Baal pathian, ramdang mi hna pathian, ramdang mi lifestyle an i nunter paoh ah Bawipa nih ruah surter lo. A ngeih har ngaingai lai nain a hmaanmi ka chim hauh caah there is a connection. The rain and the Baal Baal an biak i an thinlung Pathian sin a pial fate zeitik hmanh ah Bawipa nih thluachuahnak a pe hna. Chapter 17 ah no more rain. Chapter 18 ah there will be rain. Tuzaan i kan relmi Bible ca Daniel a relmi chungah khan Ahab siangpahrang pa nih thah ding in a kawlmi prophet kha kal law a tawinak a chim cang lai. Kal law va chim. Bawipa nih ruah a surter cang lai. Bawipa nih ruah a surter cang lai a ti ko nan dakaw. A khuk ai bil i a khuk a kha le a kha karlak a khuk le khuk karlak a kha a chiah i voi sarih tiang a kun i Mirang holh cun persistent prayer and consistent lifestyle. A ngai ti si ahcun Pathian nih a promise cang le ruah surter cang ding si cang siangpahrang a zamtakmi hmanh kha go and confront him the one who tried to kill you tell him that I will give rain ruah surter lai va kal va chim a ti tikah a ngaingai kan ti si ahcun kan nih Laimi si selaw Malaysia in US na kal cang lai ti ahcun a poi ti lo ti thlacam sai lo bantuk khi um fawi te asinain te hika hi Ahab he ton ding ah a kalmi pa Pathian minung pa a nunning te hi a herh ko rua tiah ka ruah. Everything we accomplish, everything we overcome through prayers. Kan nunnak ah teinak kan hmuhnak hi a donghnak bik cu Bawipa sin kan kunmi kha si. Persistent prayer. Kan hnu le tete khan lio ah 100 you can have 100 plan for new year but the worst scenario would be that you don't pray about that. A ngai ti si ahcun Pathian sinah Bawipa hi a khat le colh duh lo cu poi ve nak cu kanmah kha kan ṭuan hmasa ve cu a vun kan thlen ta ve cu ah ka thlacamnak tuan te a ka le po a ka le lo po hen Daniel nun thlacam lo a ka ruah le a poi ngai ka ti tawn ka cam ko he ka ti ka cam ko he ka cam ko nan dawh a caan a za rih lo si lai e ngak deuh rih ka ti tawn le sa kei cu nu cu Do you pray for your boyfriend? I don't know. Na girlfriend ta thla na cam ma? Na marriage ca ding ca thla na cam ma? Na education ca ta thla na cam taktak ma? Cam setsai lo in night club ah ka thim te lai ti cun a uak ka ma? A uak lai ka zum lo. Tlawmpal ah divorce kan si sual ko hnga. Kai chim duhmi cu tuchun ni ah hin ruah ṭhan a haumi cu hi Bawipa minung Bawipa nih a hman cuahmah mi pa hmanh hi dakaw a khuk le a kha karlak ah a lu a hunh le he tiah Bawipa hmai cu a kawl cu. Mirang holh thiam cu how badly you want zeitluk in dah Pathian thluachuah na duh timi hi a biapi ngai. Ngai ti si ahcun kannih Laimi cu rethei lawng te kan si le asinain kan retheih bu le hawi bantukin kan tuah khawh lo zongah we can please God. Pathian cu kan lawmhter khawh tuk ko. Bawipa lawmhnak ding cu a fawi tuk ko. Bawipa nih kan tuah khawh lomi hi a kan tuahter lai ti cu ka zum bak lo. Keimah men nih hin nan tuah khawh lomi tuahter bak kan duh hna lo. Atu building kan sa la kan ti hna le he an thawh khawh lomi an thawh sual ti hna le ka phang lehlam. A tho rih lomi pawl tu ka cam la kan tho hna seh ka hei ti. Thla ka cammi cu. Tuzan ah hin fianter ka duh. Building kan sa lai kan ti le 1.1 million cash in kan nei. 4 million kan i tinh. 3 ta 3 and half in kan suai lai i 4 million chuak ding kan ti. A fawi ti bak lo. 2 million kan cawi lai kan ti. Mah hi building hi nan theih bantukin kum thum ah kan pay off dih hna le. Pathian nih hin zaangdam te i umter hi ai tinhmi le a kan auhmi a si hrimhrim lo ti. Hi building timi khi ministry tampi tuah kan duhnak hnga ding caah a basic lawnglawng si. A hram lawnglawng a si. Bawipa nih hika ram ah a thluachuah hmu ding in a kan auh ve tikah hin ram le miphun ca le kan techin kan fapar chan tiang zong in a hmun dingmi tuah ding hi Bawipa nih a kan fial bakmi si caah. Are we ready to move on? 2023 chungah building kan sak cuahmah cang lai he phaisa um zong um lo zong kan sak lai. Kan thok cang lai. Are we ready to move on? Hmai ah kal kan ngam maw? Kan tuahmi thil cu a hmun ding pei si ko cu. Bawipa nih kan fial pei si cu. Mathai kan 13 chungah khin mi pakhat cu lo ah thlaici tuh le zan ai hngilh kar ah a dang pakhat a ra le thlaici chia a vun vorh le ah mai bel pawl hi kan phawi la maw an ti le owner pa nih no no no, leave them alone, zeicahtiah a ṭhami zong nan phawi chih sual lai. Amah belte cu ṭuan caan a phak tikah cun a chiami kha kan phawi lai i mei ah kan paih lai i a thlaici ṭha lawng te kha a tang te lai. Baibal nih a kan cawnpiakmi cu temporary thil paoh hi cu a hmunmi a si lem lo. Kan nunnak ah hin temporary thil a simi zeitik hmanh a hmun bal lo. A hmaanmi thil lawnglawng hi a hmun le final say a donghnak a neitu Bawipa a si le. Cucaah cun 2023 chungah cun a dikmi le a hmaanmi chungah kan nunnak hi Bawipa a kan kamhmi thluachuahnak chungah Are we ready to move on? Kal ding ah luh ding ah kan i ready maw? Bawipa lamhruainak cu a har ko lai. Asinain a phichuak a hmaanmi si. Cucu maw kan i thim lai? Asilole easy going life maw kan i thim lai? A fawimi lifestyle maw kan kal lai i kum a dih tikah i lungsi setsai lo in kan um lai? Cucu minung kan sinak ah thim ṭhan a hau. Kha innchungkhar lei ka vun lut ta lai, ka dihter ko lai. Bible zong rel setsai lo, chungkhar pumnak zong tuah setsai lo in kum chuah ṭhan ding maw na duh lai? A tawinak tein. A si ah thla Bible thla nai lak lai i caan ṭha na neihmi te chungah vun tuak ve hmanh u. Tuchun hi ka hma fak ngai cu si na bal bak na ka din tu hi na hmai ka dir khawhnak. Bawipa nih hin an hlanhmi damnak an pekmi na fanu na fapa cah khin zeitiang dah na caan ṭha te hi na hman sian? A sunglawi tuk cu kan caan kha. Kum khat ah ni zat um ti nan thei dih ko khah. Nizan bantuk a si rua kan ti ah a liam lengmang, a liam lengmang. Hmai tu zarh cu oh kan ba tuk deuh la football te van zoh ta si aw TV te van zoh ta si kan ti lengmang ah khan cun kan lonh tak lengmang ko la. Asinain okay tuchun cu kan tuah cang lai. Repair and prepare and redefine and restore. Kai remh ṭhan kan remh cang lai, kan family sining kan remh lai, kan schedule kan remh lai, a biapi kan focus lai, a herh lomi kan tuah ti lai lo. Period. Chim tlak lo te pakhat ka chim hmanh lai. Bible rel ta nak ka dot deuh ruang ti ka ruah i news ka ngaih duhmi kha ngai loin TV loin kum hnih kum cang. No more TV for 2 years. Bawipa he naa pehtlaih khawhnak hnga ding caah cun a herhmi cu na tuah a hau. A hlan ning tein kan zoh duhmi kan zoh peng ahkhan cun a caan cu na ngei hlei bal lai lo. A hlan ning tein kan kal peng ko ah khan cun kan grade zong a ṭha hlei lai lo. A hlan ning tein kan kal bu cun thil kha ai rep kho ding a um lem lo. Bawipa nih auh tik hna ah hin Joshua pakhat chung na rel si ahcun Bawipa lila nih Jordan tiva kha a reuter i amah a zummi hna cu varal tiang a phakter hna. Hallelujah. A kamhmi chungah an phan i a phanmi cu Bawipa nih a tinhmi hna chungah lunglawm thanuam tein kan va hmuh hna. Nihin ni ah hin dawtmi unau hna, Bawipa nih hin biapi a chiahmi hi it's not what you do, it's not who you are in the past. A luancia ahodah na si timi nak hmanh in atu thawk in ahodah connect na tuah. Ahodah kai pehtlaih i aho vision dah ka kal cang. Khaubawk bantuk cu maw kan hmuh peng ko lai. Khaubawk bantuk i hmuh ti lonak ding caah cun Bawipa nih a kan hmuhpiakmi ka hmuh khawh kha a hau. Bawipa nih a kan chiahpiakmi hi Thlualam khua ah khan minung tampi an kawl nain Thlualam khua in US a phanmi dawng li nga te nan si lai. Tikir khua ah dawng tampi um lai nain US phanmi cu dawng thum li te nan si lai. Cu bantukin Thlantlang khua zunghmun sang ah dawng tampi nan um lai nain a phanmi cu dawng hra hlei nan si lai. Bawipa nih a kan chiahpiakmi chungah kan hung phak tikah hin dawtmi le nau hna 2023 hi cu sullam nei tein hman khawh van i zuam hna usih law amah sunparnak ca Bawipa damnak na kan pek le kan i lawm. Kan caan ṭha na kan hman lai. Kan fanu fapa hna ca hin cu hlan ah nikhat ah nazi cheu te lawng thla ka cam. Atu cu vei a herh lomi ca ka ṭial ti lai lo thla tu ka cam deuh cang lai. Ti bantuk tete kha um kho si law a ṭha hnga lo maw? A ṭha hnga lo maw? A ngai ti si ahcun rian a yah lawng in kan fale kan i chawn. Asinain can we have a fun time? Kan enjoy kho hna maw? Kan fale he relationship kan build nak in an nun nifatin te psychology ahcun everyday an nunnak respond kan tuahmi cung an minung sinak na minung sinak na ṭhantermi kha na tlolh sual ding kha tuzan ah hin ruah lo awk a ṭha lo ruah lo awk a ṭha lo. Zeidah list tuah u law delete tuah haumi zeidah um hmaan nan van i thla le nan i dawh lonak vialte kha cu nan chia duh bak lo kho nan delete thluahmah nan delete thluahmah nan saṭal cemnak te khan nan van thiam le a hmailei te nan van chiah Si, ṭha tuk. Humpi bia cu very good tiah. Um, a ṭha lomi te kha cu delete ko sih. Delete cang hna sih. Ah, zingkhat chuak lai ni ṭial lawng zoh lengmang. Bible zong umnak theih sisai fawn lo. Lai ni ṭial a phun theih ngai ṭung i Bible umnak theih hleng lo. Ka sar man a pin chin lengmang te. A chung le lut cang cu tu. A chung le tak hong lut cang. Dawtmi le nau hna, dawtnak bia si kan chim duhmi cu. Bawipa nih nan nunnak hi amah sunparnak ah hman a duh taktak cang. Kan innchungkhar cio hi Bawipa nih a thluachuah pek a duh. A thluachuah pek duh caah America cu kan toh cang cu. Ziah hen than season hmanh hi voi hnih kan i tuah cang he. Kawlram in Malaysia voi khat. Malaysia in US. US in a ṭha bikmi Louisville ah si. Cungcung pa bia kai hlan ding a ṭha bikmi US ah an toh ṭhan ne. Culo maw? Louisville ah Bawipa nih a thluachuah vialte a kan hrawmh cang i hi tluk a ṭhami aa dawhmi community kan vun ser khawh. Kan fale nih hlathiang hna in Bible hna an vun rel, hla hna an vun sak. A thluachuahnak chungah kan i tinhmi khi kan kal cuahmah, kan kal cuahmah, kan kal cuahmah. We are on the way. We've been through a lot. Tampi kan tuat duh kan ton a har ko. Sinain we come a long way. Zeimawzat cu kan phan ko tiah ka ruah. Kan neih bal lomi biakinn pipi hna zong kan nei. Bawipa sunparnak caah kan tuah khawh bal lomi thil tampi Bawipa nih a kan tuahter cuahmah. 2023 ahcun nan hmuh bal lomi building kha ka lak Bawipa nih a sak cang lai. Hallelujah. Concert zong khan kan tuah cang lai. Bawipa zong kan thangṭhat cang lai. Bawipa sunparnak zong kan pek lai i kan fanu kan fapa hna zong hi Pathian sunparnak caah Bawipa nih khuaruahhar in an thinlung an ruahnak zong hman dingin timhtuahnak hmun ah Bawipa nih a kan pek lai ti te kha tuzan ah hin tawi tein nan sinah chim ka duh. A dawtmi a fale hna cu a discipline hna. A dawtmi a fale hna cu amah fa kan sinak hnga ding caah cun a kan kan fit khawhnak hnga ding caah a ta kan simi to fit who you are ahodah na si ti na fit nak an discipline cu a hau ve ko lai. Caan tampi ah Bawipa nih a kan discipline tikah kan i harh tuk tawn. A har ka ti kho tawn keimah zong. Sihmanhsehlaw kan Bawipa cu Malaysia in US ah a kan chia cangmi Bawipa Pathian a si le kan caah chiah ciami a thluachuah kha kan nih hei banh i hmai ah kal tu hi i tim hna selaw remh a herhmi tete hi cu i remh ve selaw kanmah duhnak hmun ah dir ti loin Bawipa nih a kan position nak hmun te ah dir khawh kha vun i zuam hna selaw nan innchungkhar cio hi 2023 chungah a thluachuah a van luh chungah nangmah in lam Pathian nih lam in hruai hram hna seh. The Politics of Jesus timi cauk ah ka philh khawh lomi pakhat cu zeitindah justice lei ah a ṭiami lei ah na ṭan ṭung lo ahcun a ṭia lomi cu na tei khawh lai. Phundang kan chim si ahcun a ṭhami na ṭan ṭung lo ahcun a ṭha lomi cu na tei khawh lai. Bawipa thangṭhatnak hmun ah kan caan kan pek lo ahcun a ṭha lomi cu na kan tei khawh lai. Fanu fapa caah kan kun deuh thla kan cam deuh lo ahcun zeitin he a ṭha lomi cu kan tei khawh lai. Tuzan ah thawngṭha kan chimmi tlamtling hrimhrim lo sihmanhsehlaw luatnak taktak a kan pe khotu cu Bawipa si. Kan nunnak ah thluachuahnak taktak kan pe kho cu Bawipa si caah Prophet Elijah nih a khuk ai bil i Bawipa a hlam bantukin kannih zong kan nunnak hi hlam hna usih. Harnak kan ton tikah hin zam hna hlah usih. Bawipa tu neih hna usih. Bawipa nih a ṭhami mu le thluachuah vanlu kan pek piak ko seh. Amen.